Já, það er búið. Eða hvað? Það greinlega að reyna þetta. Já, mikið. Maður það sé. Byrjaðum við smá reykvíðingur. Erum við flestir þá að vera kallað rætt eða sér. Þau! Allt er þetta alveg fjast brjálaður. Ymmið það á! Og svo er bara fleitt yfir þetta og gefa engan afslátt. Ég var gott það!